ចា៎ជំរាបសួរបងប្អូនអរគ្នាយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយនៅថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយអំពីការត្រួតពិនិត្យសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុតើបងប្អូនអរគ្នាបានត្រួតពិនិត្យឧស្សាហ៍ត្រួតពិនិត្យសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយឬនៅតើយើងត្រួតពិនិត្យទៅលើផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុដោយរបៀបណាចា៎អ្នកទាំងអស់គ្នាតែងតែលឿយថាអូយើងទៅត្រួតពិនិត្យសុខភាពរាងកាយរបស់យើង6ខែទៅ1ឆ្នាំម្ដងល្អចា៎ហើយតើតើនឹងផ្លូវចិត្តរបស់យើងសុខភាពផ្លូវចិត្តយើងមិនដែរចា៎ហើយសុខភាពផ្លូវចិត្តភាគច្រើនអ្នកនរគ្នាអត់បានស្វែងយល់បន្ថែមទេមកទៅព្រោះនៅពេលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ថាបច្ចុប្បន្នឲ្យតែយើងមានបញ្ហាអីទៅប៉ែតវិភាគទៅលើផ្លូវចិត្តយើងឯងថាតើបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងរូបរាងកាយរបស់យើងបញ្ហាសុខភាពរាងកាយពាក់ព័ន្ធនឹងសុខភាពផ្លូវចិត្តតើអ្នកនរគ្នាដឹងអីថាសុខភាពមួយទៀតហ៎គឺកាន់តែសំខាន់ទៀតហើយព្រោះវាពាក់ព័ន្ធទាំងអស់គ្នាចា៎នៅពេលដែលអ្នកនរគ្នាមានបញ្ហាសុខភាពរាងកាយតើតើនឹងបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តសុខភាពផ្លូវចិត្តធ្វើឲ្យមានបញ្ហាសុខភាពរាងកាយចំមួយទៀតចា៎គឺបញ្ហាសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុបាទសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុយើងមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តរបស់យើងក៏មានបញ្ហាហើយរាងកាយរបស់យើងពេលខ្លះក៏ព្រោះថានៅពេលដែលផ្លូវចិត្តមានបញ្ហារាងកាយរបស់យើងក៏មានបញ្ហាដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះផងណាគឺយើងមកជួបគ្នាដើម្បីស្វែងយល់បន្ថែមតកតងទៅនឹងសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុនៅពេលដែលយើងនិយាយពីសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុតើយើងត្រូវមើលទៅលើអីគេខ្លះហើយខ្ញុំអាចនិយាយបានថាសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយតែនេះហ៎តែផ្ទាល់ខ្លួនទេវាជាចំណែកតូចសម្រាប់ផ្ទាល់ខ្លួនយើងធ្វើម៉េចឲ្យសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុផ្ទាល់ខ្លួនយើងមានលក្ខណៈល្អប្រសើរចា៎អឺឧទាហរណ៍ថាអ្នកនរគ្នាយើងមានទំនួលខុសត្រូវជាមេគ្រួសារយើងត្រូវឆែកមើលសុខភាពលក្ខណៈជាគ្រួសារតែឥឡូវយើងនិយាយថាជា individual ចុះជាយើងម្នាក់ឯង single ណោះចាអញ្ចឹងយើងមកឆែកសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងជាមួយគ្នាជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហើយអ្នកដែលបានទស្សនានៅវីដេអូមួយនេះចាសូមជួយ like ជួយ share ជួយ comment នៅផ្នែកកំណត់ក៏ដូចជាអ្វីដែលបងប្អូនរៃអាចយល់បានចាអរគុណច្រើនអញ្ចឹងឥឡូវតោះយើងមកនិយាយពីសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុសុខថានៅពេលដែលយើងនិយាយអំពីសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុតើយើងនិយាយពីអីគេចាហើយសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុគឺផ្ដោតទៅលើអីគេគេថាសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុគឺតកតងទៅនឹងសុខុមាលភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុវាដូចទៅជាសុខុមាលភាពផ្នែករាងកាយរបស់យើងដូចគ្នាដែរចាអញ្ចឹងដើម្បីយើងវាស់វែងសុខុមាលភាពផ្នែករាងកាយរបស់យើងតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចចាខ្ញុំសូម share វីដេអូមួយសិនចាអញ្ចឹងជាធម្មតាអ្នកនរគ្នាយើងដើម្បីcheck ទៅសុខភាពរាងកាយរបស់យើងយើងទៅត្រួតពិនិត្យនៅពេទ្យយើងមានម៉ាស៊ីន scan ផ្សេងផ្សេងមែនទេចាឥឡូវយើងមកត្រួតពិនិត្យហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងម្ដងតើតើយើងវាស់វែងហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងតាមរយៈបែបណាចាអញ្ចឹងនេះគឺជាចំណុចមួយចំនួនខ្ញុំនឹងចែករំលែក3ចំណុចដែលអ្នកនរគ្នាអាចមើលហើយយើងមើលឃើញថាអូសុខភាពផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងបែបណាហើយអញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចទី1អ្នកនរគ្នាតើយើងផ្ដោតទៅលើអីគេគឺផ្ដោតទៅលើលំនឹងអ្នកនរគ្នាដែលមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងមានលំនឹងច្បាស់លាស់ហ៎ចាលំនឹងច្បាស់លាស់លំនឹងតើតើនឹងហេរ៉ាញ់វត្ថុយើងនិយាយពីហេរ៉ាញ់វត្ថុយើងនិយាយពីថវិកាប្រាក់ចំណូលប្រាក់ចំណាយរបស់យើងនឹងឯងចាអញ្ចឹងយើងមានអារម្មណ៍ថាទទួលបាននៅសុវត្ថិភាពដែរឬទេចាតើសុវត្ថិភាពនឹងបែបណាឧទាហរណ៍ថាយើងត្រូវការអីគេយើងត្រូវការតម្រូវការចាំបាច់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដូចជាកន្លែងស្នាក់នៅយើងមានប្រាក់ចំណូលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីមានកន្លែងស្នាក់នៅបានល្អប្រសើរយើងមួយទៀតតកតនៅហាហូបចុកយើងមានសុខភាពយើងមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការផ្ដល់ឲ្យខ្លួនឯងនូវអាហារូបត្ថម្ភបានល្អប្រសើរមានថវិកាដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ជីវភាពរស់នៅរបស់ខ្លួនឯងនឹងគឺផ្ដោតទៅលើសុខភាពចាអ្វីដែលយើងត្រូវការគឺយើងអាចគ្រប់គ្រងមករាងកាយរបស់យើងបានមិនថាកន្លែងស្នាក់នៅសម្លៀកបំពាក់ចាអាហារហូបចុកចាហើយទឹកភ្លើងទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាតម្រូវការរបស់យើងអត់អាចអត់បានទេចាអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថាតម្រូវការសុខភាព
hồi tâm mơ tới sự thay đổi phía bà sân chỉ dương sắc xa bà dương sang vô ở xin lầm ách á ở xin lầm ách ở lầm ách tới là cái nạn thang bà chấm ánh nhưng mình sẽ phải đổi phía cho dương mình thlop xua thà cho bà sân dương ở mình càng nghỉ dạ bê mùi khai bì khai bây khai buôn khai pram khai mùi chân nằm ta sự phải đổi phía này hạ đánh đổi thông bà dương nâng ai đã xa lùm nâng ai đã xa ca rồi nơi chỉ một phía bỏ dưỡng ban rửa dạp bê bỏ màn à nâng dương mơ từ lửa sử tập hiệp tí rây mê nế chả dâng dương mơ mơ sử thê rập hiệp ban dạp bê bỏ màn nâng cư bằng hai anh thay nè đó khi ban check up cho mùi nâng sử tập hiệp này hả rành đặt thổ chả ách comment nơi càng cao là ta sử tập hiệp này hả rành thôn nè đó khi ban bỏ màn khai chả mình mà khai ban mà khai tòa dương miên cầm lãng hộ cho nổ tập dương ai miên sử thê rập hiệp ai miên sự thể đập hiệp này hay là thôi nè trẻ tai dương tiêm khuôn bạn nè bộ dương ăn ai ăn miên chơi dương miên bé khác dương ăn ai thuốc cá ban miên chủng ngữ chân vi bẹp quan tần lư đầm nạ ca chỉ vật mùi tiền trẻ này đó khi này đầm nạ ca chỉ vật bờ sân chỉ dương ăn ban cất ăn ban khóa dương ăn ban nè đôi mẹ đại thuốc cá trẻ rót quạt miên cái hàng sập thân vật miền rạ trai đây chẳng chẳng dương kịch này dương kịch hai ok ta nhung không giả pe bị sôn chăn từ đó mà pay chăn năm ấy chẳng dương có bông bắt đầu ca sát xa bông rừng xem tập hi vậy cho pi mà pay chăn năm là hồi đó sam sập chăn năm dương có bông tại riêng và tham hết dương có bông hồi chuẩn nổ phong đài chia cái hai thằng golden age dương có bông hồi chuẩn nổ hai bị tọt mắt bị sam sập tới sai sập chăn năm cái lại nó cứ build well mỏng cứ cái hai thằng co sang trọp chấm bà sinh chỉ quay đại dương thử co sang trọp với ta ta dương thử vừa bạn né ta dương thử đau từ lửa ấy ta dương thử xuất xa xoay vô lửa ấy cái đồng bay ao dương ai bị ai co sang trọp dương ăn ở bà xà phù the ro chủng hiên rồi bà dương pi mua chủng hiên tâm mua chủng hiên ở quay đa sầm khánh cứ ca sầm lại chật ca sầm lại chật dương ai khó ai trừ trẻ khó là cái nạn ha bớt sân chỉ tẹt nhôm chỉ tẹt đông ca co sang tro bay bớt sân chỉ dương sầm lại cho sầm lại chất khó chỉ nói na mũi vì ai nâng thẹ hiển khang đá trẻ non dẹp bay ưu tô hoa dương sầm lại chất tẹt đông nâng ca miên bẩm nó là ép xem bớt sân chỉ dương cho bẩm nó là nâng máu sập tại thưa ở dương chuột kén trẻ dương miên bằng hai hà rành được thôi ai dẹp bay bớt sân chỉ lấy bởi sinh thì cho từ này kia dạng hơi nãy có pi năm bảy năm tới phèm năm rứa con này khác cứ con miên bẻ lại cái nào chỉ loan long term á ai chỗ đập năm pay năm chẳng dạ pe nắng bởi sinh thì dương cho này bấm nó cứ chia chỉ vượt môi để lại cái nào thay dương cho bấm nó lại nằng chẳng bàn tay bởi sinh thì bấm nó nâng do mau đầm bay bùng răng ai chỉ cam bùng đấy sẽ đang được coi và dương hơi phía chi bấm nó môi đại dương thôi dương say chả nhung u tơ ho nhung chưa chụp u tơ ho này chả u tơ ho dương say pram pon chả dương gì hơi dương ai cho hồi cho nổ bị không phèm pon nâng lơ bị pram pon chẳng tặng ăn môi nó cứ vi mẹn chia bầm nổ mình là o vi chưa bầm nổ là o để sao tại dương miên phép chia lại với phe hà đại thốt đồng bay co sáng tro bỏ dương ao tràn chiêng bầm nổ bỏ dương tại bờ sân chỉ dương say mau miên tại chầm ná dương họ bị bập hộp sen dương miên prạ khai dương do prạ khai dương tự băng dương miên chầm nổ bị chi bạc cam dương miên ở nít tự băng thò mặt đa đại gì luôn tứ bờ chân bị gặp bao dương hồi vậy đại chi bầm nổ dương ở bậc ca tro tí miên này thè dương cặp bông cho bầm nó ở sơ lõi chả chẳng ở nếu dương check mơ sử dụng tập hiệp này hà đang được thổ bỏ dương thà bì mùi chân nam tập bì chân nam tập bấy chân nam tập bàm chân nam tại dương miên sử dụng tập hiệp nữ chẳng nếu xâm lập tập sử dụng tập hiệp về hà mùi tiết kẹt tông tờ nâng cái hà thà vọt là nạp hiếp chú tờ can hiệp đi chùm ra ở miền này thà plan growth plan á chả chẳng bờ progress dương thà dương miên cô đau này hà đang được thổ nhưng vậy thà ta nè đó cái trang mỹ vào video nhung lực muốn nhung vậy pi cô đáp này là anh thốt miên mạn trẻ cô đáp này là anh thốt dương vậy tru dương vậy pi vậy để dương menu pi chân còn ăn quát cứ miên chân nói bảy miên bảy cô đáp này là anh thốt bỏ quát trẻ xem là cái hai tha short term giải pe clay rồi giải pe vén trẻ mối tiết cứ
bây phu chỉ vật mỏng quất trong bóng ca chi lùm hô sai prạ ao quất bên môi chỉ vật dẫn tha tá vị thị xã có đôi chi cho tôi sang nó không ca vì nhiều bọc quất bẹp nè đầm bay ao quất miên lùm hô sai prạ pi mũi pe từ mũi pe pi mũi khe mũi từ mũi khe đầm bay ao quất miên lùm nắng này hà đài là thổ cái hà tham miên sự thê được phía này hà đài là thổ á chẳng chân cho nội ní cứ sầm khan mẹ đến chân ở cứ cô đài cứ progress đầm ná từ rô cô đã nè đại thổ dương đo nè hỏi trẻ hai mũi tiết nơ pê đại dương dễ ẩm pi cát rốt bình nát này sau có biết nè đại thổ dương dễ bị flexibility bảo dương trẻ flexibility ở bảo dương bạn mới đây là cái nào ha dương dương minh phép bật bài bạn nè hà đại thổ dương anh nghi xuống không cả bật bài thế trẻ ưu tiên ho nhưng ưu tiên ho thảo dương minh trọp chưa nè để lấy trop để tao nâng đầy đợi miên tràn bên tai thải cái hệ đoạn được thổ bò dương lôi sụt bò dương miên tích mình đạn đó bền dưng nó bền đẹp hiệp bật bay nè mũi bị ấp bị ấp nghe bị bập bẹ chân này đó cái này tụ bay này đó cái này miên trop bên này đây trop bên miên bập hết trop để cái hai thay liquidity á nghe sủa bầm lại người ta chỉ prạ nghe sủa vô mau prạ bàn tại khang với cứ admin liquidity cứ bà dân chỉ dùng miên tro tầng ở nâng ok phần tay dùng của bạn bắt bàn mình đen đôi chỉ cho nạt tro đôi chỉ mở bờ trẻ dễ đúng à cho nạt tro hiện của bạn trên kề trẻ khéo bị nâng đôi hiện sủa trẻ miết nghe sủa mà nấy trẻ xa phía hôn cũng nghe sủa đại phần tay mình xa phía hôn là pe lên sẹp tỏ dương đạn tất ở quầy để dương cặp bông tại trong độ màu quấn tay cặp bông là tờ lại thì lẽ chót nó cứ dương khàn đây trong bờ da mía có ai pe kha nè kha cái thang tự tin mía ba trăm mặt lại được bè anh trong lụa nó lên sẹp tờ vía phong tờ thẹt thẹt lại chân pe nó có này đạn vì vì tờ tam đấy bông phong nọ kia chân dương ọt đôi kia tì hơi đập pe dương vậy bị lôi sất bà xin dương tục nó không lôi sất là hết dạ bà xin chỉ lôi chát vía tại tôi nãy tại phong nọ em xem xem chân dương thở xoay vô và thêm tí này tại tôi nâng ca hiệp trăm cái chập theo ca bảo dương admin flexibility ta miền ca bật bài em plak prai nghe sủa trẻ hai dương miền sợi phim nó không ca prai prai hà rạng cho thổ nâng ba nọ nè cái lá cứ còn miền tro men vẫn đã còn ọt miền sợi phim không ca prai prai họ tro nâng ní để anh nâng để còn nâng sự thàn nó phim situation bộ côn mình em này ok trẻ hai dương miền pram cho nói pram cho nói đại dương mơ tới thay ó ta dương miền sự thế được phép này hay là thôi dương miên sọc có phép này hay là thôi dương là ôi ta dương mơ tới lưỡi kế chả nên đó khi ai chui like chui share mở tha ta chui comment tha ta bờ dân dương chọn đăng tha dương miên sọc có phép là ôi này hay là thôi ta dương mơ tới lưỡi kế khai ồ xung tộc ta nắng ngày ta dương vì phía tới lưỡi kế khai dân ta dương thử miên ấy kế khai mấy dương mơ lại kế khai tỏ mà dương miên ấy kế khai chứ dương mơ từ lưu bánh mấy dương mơ từ lưu sử dụng đập hiếp dương mơ từ lưu stability sử thê đập hiếp sử dụng đập hiếp sử thê đập hiếp chè hai mũi tiết cư tệ tôn hình progress chè cái hai thả đầm nào bị vọt từ lưu cô đai quả dương dương miên cô đai ấy kế chẳng nên không hài rãi được thốt hai tí bấy cư tệ tôn tình hình flexibility cư phiệp bật bay nghe xuống không cam plak prai trop nâng từ tam ở ai để dương trong bán nghe xuống không cam châu dương dây dương thần cam hợp hệ ai viên miên khi nghe xuống tỏ lỡ dương mơ từ lửa pram chùm nói đại dương mơ khinh tham ok dương miên ấy kia khác đại thua dương mèo rộm tha rưng mồm hành thâu dương sọc phiệp lo mỏng ưu tơ ho dương dễ pi sọc phiệp bỏ dương sọc phiệp lên cao bờ dương mồm lõ dương tha ố dương miên sọc phiệp lo ta ai kể bằng hai đời ấy kể ô tô dương rốt đập cái lỗ admin hot đây rốt đập cái lỗ bay cái lỗ đập cái lỗ ấy cứ nơi tập to rốt bàn trẻ này khá lược đông nái cái lỗ ngôn ngôn cọt min tham một bộ cọt min chơi ấy vậy nắng cứ sọc cái phim cọt lò trẻ tập bình đặt riêng cay đập bê tập bình đặt group bê tha ô sọc cái phim riêng cay cái này càng không bao dương cứ lò admin min bảnh hè ấy vậy chả bình đặt chim bình đặt tham bình đặt ấy xem xem mình chẳng chả ở lỡ dương mà mơ sọc phim bảo dương nè pe đại dương dễ tháo sọc phim hà đại thô bảo dương lọ sọc phim này hà đại thô dương lọ cứ tim muối này đó khi thở miên cái hai tha trop ca pì trop ca pì note nơi không comment rồi còn note nơi không đi chả trop ca pì này đó khi miên bảo mèn chả miên dạ pe bảo mèn trop ca pì bờ protection nè ta
ai nè đó khi chơi nó không khai flow club Cambodia bao giờ nhé chơi từ khai flow secret từ có khai flow pro master ham bị sắc có tay để lựa lang à drop nè ngay thì à drop trả drop protection drop kp nâng cứ cột ao dương kp dẹp em kp sự máy muốn là cái nào thay dương miền sự đặc cách lại cho lang cho sự đặc cách dương officer stable trẻ chân có thể ở bây giờ buổi khai đề cục công ca chậm nãy bay từ vùng mũi khai những cái hai tro kp dân miền dương dương ai kp bay từ vùng mũi khai ưu tiên hoặc covid lẹ cả nã lặng pi chín năm trẻ dân bên nè lồng móm chậm nãy cột chón cột ai đồng cử bà dân chỉ cột hồ chậm nổ lo ắt ban lo hồ đo dẹp mà chín năm từ pi chín năm bà dân miền bánh hà nó cả láng ấy ưu tiên hoặc kẹp bật tục dẹp vùng mũi khai ta còn miền chậm nãy cả đó ta giang nè đấy trẻ dân bạn chỉ bán cứ dương ở miền này dương nơi tầm miền dương nơi tầm ai chỉ hỏi cho nổ ban chỉ đến rồi ngay thôi mà đè còn ha quay để dương ai capi bán dương trời tại capi dạp bẹp bay từ vùng mùi khá chỉ lại cái nạc lấy bà dân chỉ miền dương miền là tập hiệp mùi tiết cứ vùng mùi khá tới mùi nằm trẻ vùng mùi khá tới đập bì khá đầm bay ở dương miền ở trọc capi nằng trọc capi dương thở miền bạn nằng trong ưu tư hơi thanh này đó cái đơn thay chùm này bà dân chỉ dương ở đơn thang mặc hai dương chùm này chứ mặc bằng mạng tê đồng rửa ca dương bật bật con bằng mạng tê ảnh ảnh có bà bạn đẹp ưu tôi hóa thay mặc hai bên đi mặc hai bên nút cái thang ô mình đơn nghe ở mình ai trai ba này ảnh ảnh có bà bạn đại chân này đó cái thật ca có trả nó bê đại dương có trả bán cho ba lúa dương đơn ẩm phí sau có phép này hả đang được thổ bảo dưỡng thật ta dương nơi lại nè dương có bông miên ấy kì trẻ dâng ưu tôi hóa thay này đó cái thật trai mặc hai mà còn dâng đầm bay ca pia ban dạ bay bay khá nè đó khi thở miên prạ sần xóm nâng bay bòn cho bằng mũi khá thở miên prạ sần xóm bằng mũi bòn đai ọt vô tư prá à nâng cứ tục xâm rạp ca pia mộng dạ thôi bởi sân chỉ đập bì khá dương miên mà mượn bì bòn in chân tử ní cứ chia ca ca pia hai mũi tiết bởi sân chỉ nè đó khi miên trọc ca pia miên này thay nè đó khi miên sọc phép này hà đành thộng mùi cho nãy vậy dạ mũi tiết cứ tệ tôn tình nâng bầm nồi ông vợ nãy làm miên đồm nồi trẻ nhôm cái thè sờ bộ trẻ ở phù bầm nồi nơi khăm ai dương bữa ta mà tên là nầy để ta bỏ tình yêu kia miên cho bẹo bầm nồi miên nè đi ha miên con bầm nồi rob pon liên đờ lè yes nơi khăm ai dương nữa nơi không tình yêu kia tầm mũi phong để tam lương nè hay cho tình yêu kia dương chỉ tràn hai nơi tình yêu kia pleka tình yêu kia mình pleka ai cái chôn tiền ai cái chôn hết chơi cho lang nó không cầm cua sa tiền chẳng bầm nó cứ tập hết bầm nó same cái này ok chả chẳng dừng vậy tại bầm nó môi đại ha ok bầm nó từ này kia same từ phụ bầm nó same bị khá như ngay xong cùng ai vô ai ba này chẳng cái này tại bầm nó này kia đó khai oh yes chả chẳng dừng từ bình đặt mơ từ lừa bầm nó vào dừng thà tá bà sân chỉ trop cái hai thanh net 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 asset á, drop sốt bao dương, bao màn drop sốt bao dương uto ho nhung uto ho nghe nghe chứ, mà mượn, dương miên drop mà mượn, sốt có biết nè đánh thâu dùng khăn này đó, khi chui xe chui cầm ảnh phòng, chả uto ho dương miên mà mượn là lẽ, drop sốt, tai đọc pe dương mượn nói dương ngọc bay mượn. Dân bị mơn tiết và con chim mẹn chỉ trộp vào dương nghe cư dương cặp bông tẹt xây lôi à nạ cốt màu pra không bê bạch bọn này dân bà sân chỉ bầm nó nâng cái chi bầm nó là ô mình đây thay do máu và ca được chi bộ căng đi chùm ra rồi có do máu dạng nè dạng nè cứ thua ở dương ai phụ bỏ lỡ tự bàn vì ở hợp nơi dương nghề phơi chật bỏ dương tạng phơi chật tạng này hả đảm thô ở sân miên bành hàm chè cho bầm nó dân để xa tại bầm nó lọ cho bầm nó lọ ưu tư hôn nè đó khá tình làn vô mà pra lên xếp tay nè đó khá miên bánh hà rảnh thổ nè muối chà miên bánh hà mộng ok xem xin khá nè chà mùi tiết tại tôn tình nâng selling goals nè đó khá miên selling goal lọt miên cô đai sẵn xa mẹ chà cái hai thai dương consistently sell pi mà pê lấy cái hạt sale ở chuột sần xăm chuột lọp sần xăm chuột lọp trả sần xăm chuột lọp ai khe chỉ được rồi ngay ta nè đó khi sần xăm ban bằng mạn chỉ biết xét nè đã hồ xí
chè cũng phải đọ lại chậm nến mau dần xong và mình dần tới dương bộ là cho bộ láng à thôn thiên bảo dương nướng cho láng bật đam bật cho người chân tự nè này chè dân ở bà sân chị dương cục con màn o hao dương đơn thà một ngày dương trên đánh bàn mạng hao dương tục và mạng này chắc dương miên bà sân xong bà mạng phía rồi này bà chậm nến bảo dương chất vì chua dương ở miên sở vật tập hiệp này hà rành bà thổ đại dân sau cuộc hiệp này hà rành thổ dương là o. À, mùi tiết cư tẹo tôn tình nâng nhung ban dạy mình nhá cư phạm sọt mấy nhung dạy bì cam đẹp thiệp bầm nổ là bà xin dương check up bầm nổ dương ta bầm nổ dương viêm miên tùng hôn thông chiên ở vậy để dương miên ọt cái hai bầm nổ thông chiên miên chưa ngọt vì cái này ô tô hoa dương miên phạm sọt nỉa ô tô hoa thêm dương miên đập mơ nữa lẹ hai bầm nổ dương ta mà mở nè tắm bất dương miên lôi khi nồng tay với bánh tay dương ọt trong phở lôi dương này dương vô mà mở nữa lẹ vì dương xây lôi mở nữa lẹ nó tới bộ vỡ họ xì dương ở trong ra đam tuần bỏ dương thì chẳng ấy chẳng mình đây là dương thông bầm nổi dương tôi với dương ở bên sầm phía đây bầm nổi dương với tôi chiến networks bỏ dương drop sub bỏ dương drop bật bạc bỏ dương chẳng bầm nổi quan để chỉ bộ sự vụ về bản thân chỉ dương ha ô dương vô mà hư ha tại sao bầm nổi nắng miền bành ha hà đang được thốt cứ chỉ ở phố đề chẳng ở bây giờ bây giờ nó về đại dương pra bầm nổi nên không ca co sang drop chạy ca co sang trop co miên đai bầm nổ đầm bay riệp trong hay là thổ dương đầm bay bán ấy tái co dương bị giảm phong này chạy hơi mũi tiết cơ đầm bay ở dương miên sọc phep này hay là thổ cứ ta này play chật bỏ dương bẹ pon đôi nhưng mà dễ chấn play chật bỏ dương ta dương miên sọc bạch phep dương miên là rắn thang cướp con đai rồi tè chạy cái tham peace in mind bỏ dương á ta nó về để dương miên tro bập bênh nắng dương miên chùm nổi bảy trăm khai bập bênh nắng dương miên bầm nổi bập bênh nắng dương miên là chỉ bậc cam bạc nắng ta dương miên là rắm thang cướp cơ đại là tề chấn này càng khôn peace in mind bảy dương miên rắm thang là o bả sa dương miên rắm thang miên có đây sọc dương miên rắm thang miên bản nhạc khác tu miên lôi bình nét đôi master cam phải sứt có tay nhìn vậy chồng nhạc miên nè cro min lôi tràn phía xa đài master cam sơn còn dậy nè trẻ nè cro min lôi tràn nè cro min lôi tràn mày ô tô hoa còn min lôi là hoa đan mơn là lẽ đập mơn phay mơn là lẽ vận tải còn nơi mía rắm thay khoác khe ót bên chân đang ở vậy để khuôn này min trẻ min bảnh ha khuôn xa đời xa tới chút khi rương thạo bị ke rương ấy xem xét nhà nóng cứ admin phê xin mà nhỉ dạng dân cứ quạt cỏ còn miên lôi chán tại quạt cỏ ca quạt ở toàn miên lôi đó tông mơ là lá quạt đợi sơ miên bảnh hè và tay đọc bê quạt miên lôi chán quạt miên bảnh hè ấy chẳng tự nắng tự tam bộ cô lệ chẳng nó bê đại dương bạch bong nư à rõm cây sốc này càng khó nóng cư dương miên à rõm dương cây cỏ trẻ dân ở ní cư sốc của phép này rằng thổ dương ọt sơ lỗ bạc bò tự đó sốc của phép lời chất bạc bò tự đó sốc của phép điên cây bỏ dương phong đại trẻ chân ở cái ban lực lang thành trẻ financial his financial health is personal and what work for one person might not work for other cái này nick cư sầm khăn nhung lực lang nó đầm bay ơi nè đó kia slow bị chán cũng chưa nè là tây cái miên vị thị xa vô được xa pra nông căng co sang tro bỏ kế riêng luôn dương dương miên bỏ dương dương đáp dương riêng bị kê dương vô mau chạy bật đất đầm bây xin nhập luôn này bạn ta cũng đào tam kê một rồi phía rồi phụ tha vì thi sang bỏ kế mình bỏ tha vi đầm nào ca vi vượt xin nhập khu xin nhập dương này cái thua tất lỡ và xa ta dương mình bỏ tha thua tất lỡ và xa phụ tha trầm này đông bọt bị sao dương chỉ dương quạt chỉ quạt mà nước xanh kìa chả ô tô tha mà nè nó quạt ồ bà cái khang ở thua tìm xa phía hồn kê bê quật vinh dục lơ tìm xa phía hôn thứ ít chùm ra mình tên đưa lục vào rừng bộ phết nhưng chị ở nhà thông thông ta nghe sủi dân sủi ta lên xẹp tới dương tha ô dương chân tư thua đôi con này ta dương ở băng ta sức xa xì chùm đôi con đây chân là về dương chô tới dương miên bành hạp ra hạ đành thổ đá lư kê vậy tha ô lên tìm xa phía hôn cặp một lên ni mộ miên bành hạ hạ đành thổ lươn mộ đời xa ta ní cứ chia thử ca trầm nè đồng ní cứ chia bọt bị sao bỏ nè để con miên bọt bị sao tao ví dụ hai hai nơi bè để con chụp bánh hai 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 thôi được cổ đầm nào chỉ vật bọc con đại con khá nâng con đã đai mau phẹp dơ nghe
phần tay nơi để khơi quạt trở nên miên ban lang quạt bọc bóc dương khơi nhau ở nắng chụp lơ lo xem đẹp dương mất bà con té để sang tại dương thở cá ca vì phì ca chụp này đơn chọn mềm tên làm bay dương đi chụp lại ok dương ở trở nói môi nâng cư sống khán sẽ hơi ở với đài căn đa sống khán tiền nâng cư dương tài dương trơ tài miên tùm nụ khó trớ riêng luôn từ lửa hệ rảnh của thọ và dương dương ở đây bằng kê ban tề cùng nhung khơi mình nè nâng đi chùm rả nè hào nhung đá tam phơ bỏ quạt đôi kia đài nhung cho ruông cho mùi mớ ta nâng đi chùm rả đôi kê đài ở trong ở tề sốc chất dương hiện trong này đông đôi chỉ khép lúc lúc khảnh bố đi chẳng khép lúc lúc khảnh bố đi cứ ọt này nôm ông bố nó khá tự thương đi thương nụ tự tam khép lúc lúc khảnh bố đi cứ đó nơi chùm này đấng do tôi bị phép do tự đá tới tam phơi riêng riêng luôn từ tam phép khăn bỏ này đó kia từ tam cái đây sờ lạnh bỏ này đó kia phù mình yêu dương mình em nét ở đôi kia tì cái đây sờ lạnh xem kia phép khăn xem kia chùm này đấng dương bật sao dương xem kia này khác cứ đá tới lươn mình té để sao tại cốt miên chùm này đấng miên bật sao từ tam phơi để bia lại cái này thật đá tới ni mổ đôi bông pro mình nè đại cốt cho luôn nên không khép lô club khép lô pro ngày muốn đấy cọt bàn bàn cọt chạy đồng lề nư nư bọn miền bọc quát trẻ con hỏi cho nó ban trở mà khai con hỏi ban trở ẩn bàn tay tại tôi làm chơi chân bọc quát hiện chắp mô mai chắp không ớt sở bái chất ấy chẳng xem xem hỏi ca cực cực hạ đàn thổ bọc quát cứ nơi miền cũng rất chẳng nhưng ban bằng hành thoát thêm bà sân chỉ quát cho tôi không trẻ chỉ mastermind chỉ cả lại mùi đẹp đo nữ cặp được sai được bo đo nữ chùm này đang lỏ đại gái con tơ đốp lơ để trầm trơ lỏ cứ còn đang đi chùm đã lươn mẹn tèn hói nhưng ai thê nè đại thuật chụp chùm mùi master khám sức 1-to-1 này chẳng ấy con đi chùm đã lươn cho tơ đo là financial independent nâng lươn khăn mẹn tèn chả đại sao con miên về miên plơ hao bị phịa tờ lư số than là phịa bộc cô mà nè mình mẹn plơ mũi đa cổ kia tè cứ không phải mùi nữa thật ta phơi nè trời cho mùi nồng bộ côn mà nè nâng chân bộ côn mà nè từ từ họ phơi riêng luôn của bọt sao đôi nhung dây đàn đá cứ bọt sao chùm này đăng ép xem khi sự thay nọc hiếp bạc chùm nổ lúc xem khi hai mình nữ cục khi ở đôi khi tỷ dương ở đây tập hiệu khi ở khơi kê họ không mặc hai rộp liên là dương xuất hạt tư họ tập liên bà này ở đây chả để sao dương mình phơi riêng luôn yes hay cho nói những cư sống khăn mình đang dương thử miên cô đa ước này hạ đảnh và ở bàn cho bàn loa thay dương thử từ nè bà chẳng bán dương nơi lại nè hao dương thử từ nè và to tiền này đó nè cô đa ước cư sống khăn nè nè đá thay miên cô đa ước còn miên cô đa cho bàn loa miên còn miên ở cái hai thay cô đa cho bàn loa miên pan ca sạc mập hiệp cho bàn loa hay miên nè bằng vật lẹ cái nạn thay bằng hai plơ quạt từ bàn lõ quạt đa lườn ở đó bà dương miên thanh ca miên thanh ca bình tay nó khẳng một chân dương ắt score play dân ca đa tới ở đó là dương thở tới sim rìa bình tay dương ắt score thở play nữa tới sim rìa về play nè tới sim rìa về dân bình sinh thì dương miên tại con lan mỗi dương ắt score là dương miên cô đá dương miên sự cam một hiệp thở tới đó bên nè đại nam dương tới cứ quạt score play bà đây chắc dương tới đó sim rìa tại bình sinh chịu ai này đó nè ở đó nhôm cho nhôm ắt score play tạm đó trẻ ok ai đã mẹ mua các bạn thì hãy chỉ tên tên chả biết làm với anh lợi tiền tại sao ta cái ao tờ à trước đây mèo là cái nạn trước đây mèo phim phim chứ hay đọc bê dương tới ăn ở quán vì mình chụp đẹp bằng hè chụp ở nơi hà nội thầy đó tới chơi tình nghĩa rê cho làng cho tình đi cho tình luôn chứ vì ở đó cô đang lươn đôi giờ nơi bê đề miền nè chùm thì anh nè bây giờ miền ở mentor miền coach để con gái từ đất này từ đó là mọi người chẳng đi ha cứ chỉ phép khó khăn nhất ở viên nè để con miền coach nè để con miền miền mentor hai nè nè để ọt dân nè để con miền mentor con đá hiện lươn chưa ngày để sang tại con do bật về sau kế cái ha quát chặt chưa ngày dụ ấy của tôi nhưng mà dụ thầm tập bên nghe bên tay nè bên mentor quát miền là dụ đại tràn chiến dương hao quát miền bật về sau tràn chiến dương chẳng bê đá quát trục lời dương hao vậy từ ban chia nè đó khi đi PM sắp hơi hay năng ca cho sắc hạt sả cứ sang vô hiện khẩu khnề sẽ phù sắp hơi cứ tôi để nè đó khi đi ăn sắp hơi ban là ngày dương thử ăn háo dương thử sang vô thử chụp nè để miền bắc thì sao bật tiền đôi giờ master cam bị xuất quạt ăn sắp hơi rich dad trẻ ăn sắp hơi Robert Kiyosaki có từ chụp nè Robert tiền quạt ăn sắp hơi Tony Robbins có từ chụp Tony Robbins tiền chẳng hết nè
Chà tặng ông cái đi. Chân ngày nín cứ dương mau bị phiền. Tại tôi nâng chùm này đang này hà rành vật thổ này. Tại tôi nâng sốc ở phía này hà rành vật thổ. Nè đó cái này à chui like, chui share, chui comment phong. Đồng bây ơi ca like dưới căn tờ tờ căn tờ đo bông ôn đại con thử đồng rời ca chẳng hết nè. Chà hồi cảm ơn đi Keflo Club của chúng ấy cứ miên cầm thi tại tôi nâng chấm để đăng khai hà rành thô miên tiếng online miên tiếng chụp to nơi khai khỏi khai cả đá nó ngày tìm mà pay mui này đó nên miên tờ không chỉ nắng nâng dương miên schedule chụp to tầm mà cầm thi nâng tì để bà trong chụp to bàn hai này đó nên dương miên app tiền này đó nên trong hiện hai admin sơ miên pe đấy nhưng đặt tại app nâng đôi dương đập chấm để đăng chỉ để rồi thằng ấy là o mệt tàn chà nó pe sầm rập nè đại cọt mì mì nhặt ra chà hai sầm rập nè đại cọt à chụp to cho mùi nắng master chà à chụp to có là o này ok o con chờ mình tán xong chui lại chui xe không nè hay cảm thấy bao dương nừng vừa lang nừng ngày tìm mà pay mui khai cả cái đàn cảm thấy cái flow secret á nè lên board game nè đó cái này cứ dương lên board game yes nè đó khi chọn lên board game dương nâng lên board game nơi khnông khai khỏi complete cho rùm chè cái cho rùm đôi master bảy lăm tan nhôm từ tập po video mui để master bảy lăm tan có chỉ rich dad asia có bàn lược lang thành trẻ the best way to change our mindset is to play game influence us chè how có ao lên bản thân dương trong cái mình show bài đài là o bấm pot đầm bay ở dương plak prai nọt cùng nịch bao dương á, nửa dương miên nọt cùng nịch, pì, cỏ hay nồng phật, bà sơn dương miên nọt cùng nịch phật cơ của bà đi chậm lại này, sáng dương trong plak prai pì nọt cùng nịch phật mindset từ cỏ mindset, sáng bà sơn dương trong plak prai từ chia plak prai nọt cùng nịch dương dương lên game, hai game hai rang được thôi ní, bà sơn dương trong plak prai nọt cùng nịch hai rang được thôi bà dương ao can tại đi chậm lại, trẻ, cứ care flow board game cứ chui nhẹ đó khi nè bạn dừng lên board game đầm bay plak nọt cùng nịch này hàng bị thổi bao dương ao can tại đây chấm lại ở ban can tại là ở xa chụp khi nè nơi khnông khai khỏi bây giờ bắt bao ở cái hết buồn nơi khnông chín năm đi mà chín năm dương thưa tại bay buồn đo nghe là dương thưa lượt thị bay ấy trẻ dẫn chín năm đi là schedule time của mỗi time bao nít cứ chỉ schedule trong khỏi dương ở toàn ban đặt schedule thay mấy tiền này đó khi cho là hai tới cùng ao ấy bắt bằng cả chà chụp to cho mỗi master campus mình bắt sao chọn mình tên hai quạt nơi con ông vị sai áp rom ní dạ bị đập nam chiêng hai hai quạt đó là cái áp rom bài bỏ để sợ admin cái này nó mong muốn được to nâng network marketing rồi có investment rồi có apps xem xây cái dương admin này dương bắt đầu từ lơ cái áp rom một cột đấy thế nên ngay cứ chỉ cho nói bị xét bỏ cái lớp lớp Cambodia đây này đó khi cho máu cứ sửa bài tập hiệp mùi rồi rồi ok ok con trang chà cho mình đi chụp khi này nó không áo cái rồi chà bye bye ô ok con bông vậy xa sửa mẹp ca comment chà gift bắt đầu chỉ gift chun bông bông đó khi này chat cho page chat cho phe dương nung đó chỉ gift muối nè, sản phẩm nè đại quạt mưa đo trong ấy, chat chat cho phe nhé. Nè đó khi nhôm nung đo chun cam vị thi muối ní, ao nè đó khi muối cứ cam thi điện unstoppable mastermind challenge, chat cam vị thi bò dương cứ cái sản phẩm đặt lẽ, tại đo chun nè đó khi free, chat cho phe đo lấy từ sắp hay nung email, phụ tòa miễn email tự dương anh log in bàn đấy, bye bye.